Sekali lagi Farinka, maaf ya, sekarang ini kalian ngapa nggak subscribe ke saya dan komen. Saya sudah sedih, tapi kalian tetap nonton film aku ya, video aku, like dan subscribe. Kenapa kalian bilang aku tuh kakak bukan itu abangnya sih? Aku udah nggak percaya, udah sana pergi. Tapi aduh, maafkan aku, tapi hari ini hari bahagia kalian kan belum tahu kan suaranya si Mipan dan Zuzu ini. Aku panggil lah, bentar ya. Woi Mas Zuzu, sini yuk, sini. Pertama siapa dulu? Mipan dulu ya, oke guys. Ayo mana sini. Halo semuanya, aku si Mipan. Malu sih. Gak malah rusak apa aku, pecah nanti. Nah ini Zuzu, suaranya dia diganti manusia aja, kan? Masih ya. Halo, nama aku Zuzu. Ya sakit hati, sakit. Ngapain kecil suaranya? Ya sini, aku tuh jaga. Udah guys, dia pemalu banget sih. Lakunya kena marah dengan aku tuh kayaknya guys. Oh guys, aku Zuzu. Maaf ya, aku Zuzu. Maaf dengan kalian, jangan bilang ke aku Dav ya. Takutnya dia marah banget dengan suara jelek gini ya. Yaudah, Mipan. Oke. Ini suaranya Mipan dan Zuzu. Tuh, kebahagia kan kalian? Masa nggak bahagia?